Ya Allah. Anu, enga' ko' kerrèng kaulâ dhing sènè, Kang Yai. Ka dâlemma panjhennengngan. Ya Allah. Èperkosa. Dân kaulâ mangkèn ta' nyambi sorban, karna ri'-bâri'na dân kaulâ asorbanan pagghun tadâ' rèng ngambâ'. Torot padina, Pak. Kaulâ karè nyambi sorban. Pasang bi' kaulâ nyetir nganèka. Dâpa' bân panitia, ta' langkong kèyaè panjhennengngan samangkèn kèyaè èyam èkonvoi, èkonvoi kèyaè. Alhamdulillah, kaulâ èkonvoi. Padâ bânnè kanto, ngoca' èkonvoi kèng tadâ' rèng konvoi sakalè. Persis pas. Èkonvoya panjhennengngan kèyaè, èngghi. Kaulâ dâpa' ka partellon sè jhât lakar ètantowaghi. Ternyata sepeda motor panèka sè acem-macem mè' bâdâ mon 50 sepeda. Akhèrra dân kaulâ kendhek, neng-enneng kaulâ maso' neng-enneng èentarè bân orèng, bân panitia panèka. Alènga', alènga' dâ' iyâ neng-enneng è lem motor. Èsarè. Di-budina lènga', lènga', lènga' ta' pangghi ngara, pas ngoca' neng-enneng è din kopèng. Bânnè kèna, bânnè kèyaè kèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ngantang polè. Eh, Cong. Jhâ' acaca yâ, Na', yâ. Bâ'na mon ta' acaca èduwâ'âghina andhârân dhâddhiyâ rèng alèm kakabbhi. Neng-enneng dâ' iyâ bhâi, ro. Iyâ, ghuliyân acaca malolo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wasyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Sè hadir bânnya', sè maca salawat ka Kanjeng Nabi sakonè'. Ngara cè' ta' terron maso'a ka sowarghâ. Bu-ibu ka budina. Yâ, sè bâdâ è bârâ'ân rè polè. Maos shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi, èngghi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Dinah jhâ' ru-kaburu. Aghun metto alin malolo. Aponapa ma' dhân kaulâ ta' lanjut? Asabâb saka'dinto para tan-tarètan sè dhân kaulâ amolja'aghi. Ketika bâdâ sebbhudhânna asmana Kanjeng Nabi Muhammad, nabina dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, sè èkabhuto syafa'atta tor barokana sareng dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ èsebbhut. Pas ta' maca salawat dâ' ka Kanjeng Nabi, jangankan dhân kaulâ bân panjhennengngan dhân-padhân lakona. Jangankan lakona dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ pèt-mèpèt kabhâghusânna, laju kabbhiyâghi kabhâghusânna, laju kabbhiyâghi ibadana, tapè mèreng asmana Kanjeng Nabi, ta' maca salawat ka Kanjeng Nabi, wallahi, cèlo' sè maso'a ka sowarghâ. Arabân. Engko' bânnè pegghel, rè. Ongghu, ra. Kèng nèser malè maso' sowarghâ kakabbhi. Amin, Allahumma. Kaulâ maco'a takèr. Nah, ghulâ maca shalawat polè, nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, mon pagghun ta' maca, ghulâ ta' lo'-panglo'na ghânèka kèng jhât bâgi'na, bâgi'na jârèya ngara. Ta' tao jâ' bâgi'na apa. Pon, sakalèan aghi'. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah. Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Allahu ta'ala aidan fi ayatin ukhra, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a silahul mu'min." Wa qala aidan, "La yaruddul qadara illa ad-du'a." Al-hadis, au kama qal, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Amma ba'du. Hadaratal kurama wal fudhala, para alim ulama, para masyayikh, para guru-guru ngaji, guru-guru madrasah, nakhussu bidzikri, sè sanget abdhina amolja'aghi salèrèpon sè molja, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum, salèrèpon sè molja Lora Balyan Ismail, beserta keluarga besarèpon, jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi salèrèpon sè molja, pengasuh Ponpes Pondok Pesantren Al-Hijrah, salèrèpon sè molja Kiai Haji Muhammad Iqbal Suja'i, tor ta' katinggalan jhughân saudara dân kaulâ sadarah padâ asli Madhurâna, èngghi panèka Kiai Syukur Abadi, tor sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para kiai, para rèng alim sè laèn, sè ta' kobâsa abdhina sebbhut asma-asma agungngèpon tong-persèttongnga. Namong ta' mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, tor jhughân sanget abdhina na'dhimaghi. Tokoh-tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, baik sipil maupun ABRI, utamaèpon Bapak Kepala Desa Krajan Kedawung, sè jhughân mungkin ampon hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, beserta perangkat-perangkat dhisaèpon sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ wali santriwan santriwati, sadhâjâ para undangan, baik lakè'an sè ampon alongghu kalabân sèpa', tor jhughân binè'an sè ghi' bânnya' abânta, enjâ' ma' abânta malolo, yâ. Bu', Bu'. Pokon ko' ta' mau tao. Mon bâgiyân sè lako abânta malolo ta' ngabâs ka kaulâ malem mangkèn. Bâgiyân sè ta' bâs-ngabâs ka kaulâ, kaulâ lèn arè mon maso' ka sowarghâ, neng è akhèrat, haram ta' èajhâghâ jhâ' engko' ongghu mara. Dina engko' kèya, malè la dâl-ghedâlân, la dâl-ghedâlân, ta' ghi, Bu', ghi? Kèng mon sè ngabâs. Ta' patè parcajâ mara. Ya Allah. Abâsaghi, Bu, dina maghi la ta' patè maso' ka matro, torot dina. Poko'na la neng dâ' iyâ, dâ' iyâ. La abâsaghi bhâi ro dâ' iyâ. Mata pamaso' ka ka'anto, maghi pèkkèran pon ka ka'assa' ta' masalah. Haram yâ ajhâk lèna rè ka sowarghâ engko' ongghu ra. Kèng mon ta' ngabâs, la dina torot. Akeddhâl, akeddhâl bâ'na. Ta' entara mèkkèrè bâ'na, jâ'. Baik lakè'an, langkong-langkong binè'an, baik sè anom, langkong-langkong sè seppo, baik sè rabuna dâri tempat sè semma', langkong-langkong sè ampon bâlângajâ rabu dâri tempat-tempat sè jhâu, baik ibu-ibu sè asaragaman, bâdâ sè asaragaman celleng, celleng, celleng. Bâdâ sè con-burucon, bâdâ celleng, mèra, biru, potè. Bagus. Èngghi. Mon sè saragaman nè bân malem ngajhi, mon sè bâgiyân sè ta' saragam rèya ta' patè tao ngajhi. Tapè mangkèn endâ' hadir. Sip. Andrèn maso'a sowarghâ kakabbhi. Amin. Allahumma. Andrèn maso'a sadhâjâ ka sowarghâna Allah paghi. Amin. Allahumma. Baik sè asaragaman otabâ sè ta' asaragaman, sè jhughân ampon hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini, ta' tao apa bâdâ film apa tadâ' rè, ko' ta' ngartè kèya. Apa mèlo apa enjâ'? Ghulâ ngartè ka panjhennengngan kabbhi. Hadir ka ka'anto bânnè kèng karana ghulâ, bâdâ Kè Sukkur dhâggi'. Bân jhâ' ra-sara kana' ongghu ra. Ghulâ pola nènga' nèka sampèyan. Maso' ka ka'anto ghellâ' mè' bâdâ rèng neggu' sakalè. Dâ' dâri lorong. Pojhur dâpa' ka ampèr. Kèyaè, kèyaè, yâ, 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 kèyaè, yâ. Sara bâ'na ongghu ra. Sènga' mè' andi' ana' kèya dhâddhi tokang pidato pas ta' cokop sarat, yâ. Yâ, mangkèn sarat orèng tokang pidato rèya, tong, kodhu alèm, duwâ', kodhu ghântheng. Bisa jâ. Tèng la ta' ghântheng haram rè, haram. Pas tadâ' rèng ngambâ' jâ ongghu kana. Ongghu. Polana sè celleng pas ta' èken-rèken kana ongghu ra. Tapè dân kaulâ bangga dhâddhi rèng celleng. Asakalangkong ka Pangèran, mangkèn dân kaulâ èpacelleng padâ bân Pa' Epa sè bâdâ è ka'anto. Kobâsa dân kaulâ dhâddhi rèng celleng. Arapa? Karna molaè lambâ' sampè' ka bilâ bisaos, orèng celleng nèka dhâddhi dambâ'ân para artis. Arowa can Ida Laila arowa. Tao ka Ida Laila, bân? Penyanyi lambâ' konèr ghi' tè'-pettè' salèkor. Arowa Ida Laila ngoca' neng è lem kaset lambâ', yâ, mon ta' parcajâ, èdingngaghi. Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis, pandang tak jemu, pandang tak jemu, yang hitam manis selalu kutunggu. Iyâ, mabâ'ân jârèya. Ongghuwân jârèya, ongghuwân. Èngadâ ta' patè mana'. Dâ' emma' sè asaragaman jârèya la mala kalowar. Kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini, sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sound system kebanggaan, mapan rè. Haram mapan. Engko' acaca enjoy sadhâjâ. Slow, slow. Slow. Mapan. Moghâ-moghâ èparèngana berkat bân Allah. Sound system, amin. Allahumma. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Hadirin, hadirat kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saparo ghi' sè ngoca', berarti ghi' ngabâs dâ' dâjâ. Alhamdulillah. Sip, tello parapat. Karè saparapat, ah. Sakalèan aghi'. Alhamdulillah. Ah, sip, bhender, ya. Asokkor dâ' ka Allah dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Malem mangkèn bisa hadir dâ' ka tempat ka'dinto. Bisa along-polong è tempat ka'dinto. Along-polong bân tarètan, along-polong bân kanca, along-polong bân la-bhâlâ neng è tempat ka'dinto malem mangkèn. Parcajâ otabâ bhunten dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kalabân sabâb along-polong nga' malem mangkèn hadir dâ' ka tempat ka'dinto, dân kaulâ bân panjhennengngan panèka ampon noro' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Pabânnya' silaturrahim." Malem mangkèn nèka pon silaturrahim kaulâ bân panjhennengngan. Bisa tatemmo bân kanca, bisa tatemmo bân la-bhâlâ. Arepan kalabân silaturrahim malem mangkèn panèka, dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sareng ajunanèpon Allah, andhârân èparèngana lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ bân Allah dân kaulâ bân panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, andhârân èparèngana ghâmpang rajhekkèna, èparèngana mora rajhekkèna, èparèngana sukses sadhâjâna. Amin, Allahumma. Sè palèng mabhunga dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn, terutama Hairuddin, jhâu-jhâu dâteng dâri Madhurâ, persissa bâdâna neng è kottha Sumenep, bundhâjâ pèngghir tasè'. Malem mangkèn bisa long-polong longghu sareng para masyayikh, long-polong longghu sareng rèng alim, long-polong longghu sareng para kèyaè, dân kaulâ bân panjhennengngan neng è tempat ka'dinto malem mangkèn. Tèngghâl makè dân kaulâ bân panjhennengngan bânnè rèng alim. Kaulâ bân panjhennengngan bânnè pottrana rèng alim. Kaulâ bân panjhennengngan bânnè toronna rèng alim. Kaulâ bân panjhennengngan bânnè kèyaè, bânnè toronan kèyaè. Dân kaulâ bân panjhennengngan bân Allah èberri' kasempadhân kaangghuy bisa long-polong bân rèng alim, long-polong bân kèyaè, long-polong bân ru-ghuru akadhi malem mangkèn panèka. Tèngghâl makè dân kaulâ bân panjhennengngan bânnè rèng alim, kaulâ bân panjhennengngan orèng budhu, mon ta' ènggi budhu sakalè. Dina ma' budhu dâri adâ' kaulâ bân panjhennengngan. Tèngghâl ma' ancor kaulâ bân panjhennengngan dâri adâ'. Èyèccap bân orèng, palèng jhubâ'na orèng. Kèng dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bân Allah èberri' sempat kaangghuy long-polong bân orèng sè molja mongghu ajunanèpon Allah, ènggi panèka orèng alim. Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ghi' ta' bisa dhâddhi rèng bhâghus, mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ta' mampu dhâddhi orèng molja. Tapè è sèttong tempo dân kaulâ bân panjhennengngan kalabân sabâb barokana long-polong nga' malem mangkèn, èstona parasaan kaulâ bân panjhennengngan bân rèng alim, è sèttong tempo kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ yakin para panjhennengngan sadhâjâ bhâkal bân Allah èpadhâddhi orèng molja jhughân. Amin, Allahumma. Andhârân ta' èpamatèya kaulâ bân panjhennengngan bân Allah. Andhârân ta' èpasèdhâ'â kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah. Andhârân ta' èpangghilâ kaulâ bân panjhennengngan bân Allah. Mon ta' la-ghâlâ kaulâ bân panjhennengngan panèka èangghep orèng molja mongghu ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah. Ya Allah, ya Rabb, abdhina sadhâjâ, Ghustè, sè bâdâ è tempat ka'dinto, Ghustè. Siapapun orangnya, Ghustè, lakè'a, binè'a, towa'a, ngodâ'â, jhubâ'â, bhâghussa sè bâdâ è tempat ka'dinto, ta' langkong, Ghustè, pagghi' saamponna dâpa' ka alam akhèrat, ta' langkong pamaso'aghi ka sowarghâna ajunan, papolongaghi bân Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Allahumma asqina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la nadma'u ba'daha abada. Ya Allah, ya Rabb, abdhina sadhâjâ, Ghustè, sè bâdâ è tempat ka'dinto, Ghustè, jhubâ'â bhâghussa sè bâdâ è tempat ka'dinto malem mangkèn. Ta' langkong, Ghustè, saamponna dâpa' dâ' ka alam tojjhuwân ècipta'aghi sareng ajunan, èngghi panèka alam akhèrat. È bâktona kabulâ-kabulâna ajunan sè jhât lakar cocok dâ' ka ajunan, kabulâ-kabulâna ajunan sè jhât lakar karaddhu dâ' ka ajunan, èènomè dâri aèng Kautsarra Kanjeng Nabi. Ta' langkong, Ghustè. Abdhina sadhâjâ sè bâdâ è tempat ka'dinto, sanaosa ta' pantes kaangghuy ngènom aèng Kautsarra Kanjeng Nabi. Abdhina sadhâjâ sè bâdâ è tempat ka'dinto, Ghustè, jhâ' ghun pangabâsaghi, Ghustè. Jhâ' ghun pangabâsaghi abdhina sadhâjâ, Ghustè. Manabi sè laèn èènomè dâri aèng Kautsarra Kanjeng Nabi, abdhina jhâ' ghun pangabâs, Ghustè. Jhâ' pamellasaghi abdhina sadhâjâ, Ghustè. Jhâ' panèspa'aghi abdhina sadhâjâ manabi sè laèn èènomè dâri aèng Kautsarra Kanjeng Nabi. Kabulâ-kabulâna ajunan sè cocok dâ' ka ajunan èènomè dâri aèng Kautsarra Kanjeng Nabi. Ta' langkong abdhina sadhâjâ sè bâdâ è tempat ka'dinto, Ghustè, èènomè jhughân dâri aèng Kautsarra Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Along-polonga dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn è tempat ka'dinto. È dâlem sèttong acara sè sanget molja, èngghi panèka acara Haflatul Imtihan Wisuda Santri Pondok Pesantren Mambaul Ulum, Karang Kedawung, Mumbul Sari, Jember. Arepan kalabân acara malem mangkèn, sadhâjâ santrè sè bâdâ è tempat ka'dinto, baik santrè lakè' otabâ santrè binè', baik sè ghi' kènè' otabâ sè ampon dewasa, baik sè ngennèng tolâdhân otabâ sè ta' ngennèng tolâdhân, baik sè ngennèng ranking otabâ sè ta' ngennèng ranking, sadhâjâ sè ngajhi è tempat ka'dinto, moghâ-moghâ kalabân arepan kalabân acara malem mangkèn, sadhâjâna moghâ-moghâ andhârân dhâddhiyâ orèng sè soleh, sè solehah. Amin, Allahumma. Andhârân dhâddhiyâ rèng bhâghus sadhâjâna. Amin, Allahumma. Andhârân dhâddhiyâ na'-kana' yang dapat dibanggakan oleh kedua orang tuanya, baik odi'na neng è dhunnya, langkong-langkong pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Acara malem mangkèn panèka dikemas kalabân pan-bârâmpan acara, di antaranya èngghi panèka pangajiân. Pangajiân. Walaupun yang memberikan pangajiân panèka lebbi mabâ dârâjhâddhâ, lebbi mabâ èlmona katèmbhâng sè mèrengngaghi. È ka'dinto bânnya' sè lebbi alèm, è ka'dinto lebbi bânnya' sè lebbi patot katèmbhâng dhân kaulâ. Kèng dhân kaulâ èondhâng marghâna napa? Polana dhân kaulâ panèka bângal ka mik, bân polè dhân kaulâ laèn bân sè laèn. Ta' padâ bân tokang pidato sè laèn. Nèngghi. Ghân songko'en bhâi ta' padâ, jâ. Songko' 35 èbu, rè. Torotina. Jâ' asongko' apa bhâi jân lakar ta' adhung. Asongko' celleng bân na'-kana' èkocè'èn mokaddam. Asongko' potè enga' tomècèng. La torotina ta' èbâs-abâs la jhuwâ. Adhu iyâ ta' adhu iyâ. La torot. Dhân kaulâ mangkèn ta' nyambi sorban. Karna ri'-bâri'ân dhân kaulâ asorbanan pagghun tadâ' rèng ngambâ'. Torot patina, Pak. Kaulâ karè nyambi sorban. Pasang bi' kaulâ nyetir nga' nèka. Dâpa' bân panitia, ta' langkong kèyaè panjhennengngan samangkèn kèyaè èyam èkonvoi, èkonvoi kèyaè. Wuh, alhamdulillah kaulâ èkonvoi. Padâ bânnè kanto, ngoca' èkonvoi kèng tadâ' rèng ngonvoi sakalè. Persis pas. Èkonvoya panjhennengngan kèyaè, èngghi. Kaulâ dâpa' ka partellon sè jhât lakar ètantowaghi. Ternyata sepeda motor panèka sè acem-macem mè' bâdâ mon 50 sepeda. Akhèrra dhân kaulâ kendhek, neng-enneng kaulâ maso' neng-enneng èentarèn bân orèng, bân panitia panèka. Alènga', alènga' dâ' iyâ neng-enneng è lem motor. Èsarè. Di-budina lènga', lènga', lènga' ta' pangghi ngara, pas ngoca' neng-enneng è din kopèng. "Bânnè kèna', bânnè kèyaè kèna'." Billahi asompa ko'. Ongghu ra. È, ta' la padâ bhâi makè dinna' dâjâ kèya. Bâjâ ghun la kowa ghellâ' malolo. Bânnè kana', bânnè kèyaè. Ya Allah. Haram mara. Pokon mon bâgiyân sè bâk dhâ-ngodâ kanto. Mon sè andi' niyatan kaangghuy dhâddhi tokang pidato, mon bâk jhubâ' kana' haram paburung, haram. La paburung. Billahi menderita rè. La koy koca'in bânnè engko', ongghu ra. Onèng sakalèyan dân kaulâ èpamaso' bân panitia. Kaulâ maso'. Akhèrra maso' èsabâ'na neng è ghulunganna bâgiyân sè neng è bâbâ nè. Toju', toju', toju'. Toju' kaulâ. Jhâreng pon èsoro toju', ngoca' dâ' remma manjhengnga. Toju'. Marè toju' èberri'in bhiddhâng. Ma' onèng panjhennengngan ghi. Nè, mon ghun urusan pangkat kèyaè nè. Mangkana dân kaulâ terros mangkèn ta' lembang ghâ' arapa. Ta' bisa jâ' ongghu ra. Bisa jâ'. Torot dinna la. Sakejjhâ' jâ' ghâ-bângghâ jâ' ongghu ra. Aghulâ èpatoju' è bâbâ èberri' bhiddhâng anon ghi' paya ro. Sè bâdâna neng è masjid, cangkèr essèng, èyessè'è nèttè saparo. Pendhânan jârèya bâdâ ten. Enna' ko' ta' èberri' nèttè saparo kan jâ', jâ'. Jâ' kèng ya bâdâ ya teng jâ' ya kana' ongghu ra. Pendhânan kèng mombah tadâ' rèya kan ko'. Tao dâggi' jâ. Hah. Biyasa, mangkana dân kaulâ nè ta' lembang ghâ ten. Ta' lembang ghâ. Kèyaè kènè' nèka. Ollè ka kanto. Tapè dhigghâl kaulâ bân panjhennengngan makè pon kènè', siapapun orèng sè memberikan ceramah, pasèra bisaos sè apidatowa. Pokon dân kaulâ bân panjhennengngan noro' dâ' ka dhâng-ondhângnga Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar," mon la bâdâ tokang pidato ongghâ ka attas mimbar. Ya, èdingngaghi. Mon tokang pidato la ongghâ ka attas mimbar, angghep rè mimbar ghâllu. Korsè sè nè'-kènè' rè. Enjâ' pas tadâ' korsè laèn, iyâ kèna. Mangkana ko' èsyuting satèya. Èpaso'aghin ka TV. Pas korsè nè nga' rèya. Jhâ' mon Kè Malik abhuto, tager. Caju colo' la ongghu ra. Jhâ' ngabâsaghi empèyan neng dâ' iyâ molè ghellâ'. Empèyan jhâ' rem-serrem, ko' tako' sè cè' tako' ngarèng serrem, jhâ'. Engko' serreman polè. Oke, Malik apidato ka Madhurâ. Bâgiyân Jhâbâ apidato ka Madhurâ. Ya. Korsèna wa sè aghor-jhângghor dâ' iyâ ro. Marawa ka Kè Hai polana kèyaè kènè' pas nyambiyaghi nèntèngngaghi bâ'na kana. Iyâ, iyâ nyaman kèya ra lamon polana. Engko' padâ terro kèya toju' ka sè aghor-jhângghor ro kana. Bân mara sara ghâllu ra. Enta iki. La dinah can Kanjeng Nabi. Ghulâ bân panjhennengngan sè èpènta Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar." Mon la tokang pidato toju' dâ' neng è attas mimbar, sè èpènta Kanjeng Nabi namong sèttong, ta' bânnya' Kanjeng Nabi mènta. Napa sè èpènta Kanjeng Nabi? "Fala yatakallamanna ahadukum." Ayu, jhâ' aca. Jhâ'. Molaè ghellâ'. Molaè ghulâ maso' ka kantong, bâgiyân è adâ'ân, Rè', bisa, wa, masa'. Persis mesin saka', ro. Kèng jhâ' satèya la ongghu, ra. Daripada maso' sowarghâ, ghi, Bu, ghi. Ampèyan mon teng la dâpa' ka sowarghâ laèn arè la pas ngaranyam ta' arapa jhâ' ongghu, ra. Kèng mon mangkèn, can Kanjeng Nabi, mon bâdâ pidatowan, jhâ' aca-aca. Aponapa? Karna mon ghi' bâdâ'â sè abhânta. Jangankan Hairuddin, tokang pidatona, napa' ka kèyaè kènè'. Laju ngonjhâng ampèyan kèyaè sè palèng terkondang sakalèna neng Indonesia, pahadir ka Ghedâwung panèka, pahadir ka Karawang, rè. Ka Karang. Dina mon ghun sala sakonè' jhâ' ko' sè takerrellek mandellek, jhâ'. Engko' ta' tao kèya, jhâ'. Empa rabu ka ka'anto, kèng panjhennengngan pagghun acaca malolo. Mon parlo pangajiyân, jhâ' ghun samènggu sakalèyan, jhâ' ghun sataon sakalèyan. Laju bân arèyaghi bâdâ'âghi pangajiyân. Kèng abhânta dhibi'. Billahi, ya, ta' kèra bâdâ maso'na, jhâ'. Bâ'en jârèya. Ocap, iyâ. Kèng mon ta' acaca, ya, ya. Kèng mon ta' acaca, dina makè la ghun kèhaè. Tèghâl pasèra bisaos dhâggi' sè aberri' pidato, Kèyaè Syukur dhâggi' ongghâ ka ka'dinto, tèghâl makè Kè Syukur, kor ta' abhânta, pas abhâreng bân pètodhuna Allah. Tèghâl ma' rèng Karang Kedawung panèka, dhâri adâ' meller ta' kapra, mon abhâreng bân pètodhuna Allah. Dina ma' pon meller pamellerren dhâri adâ', mon abhâreng bân pètodhuna Allah, makè nè'-kènè' dhâggi' panèka toron hidayana Allah dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Dân kaulâ yakin, Karang Kedawung sadhâjâna bhâkal dhâddhi rèng bhâghus sadhâjâna. Amin, Allahumma. Rowa ghun, mangkana kèdingngaghi. Jhâ' apal-pal. Apa polè Kè Syukur dhâggi', ko' ngartè bân cè' ghun sè èditunggu rè Kè Syukur dhâggi'. Engko' bâk mèyang kana' makè rèng apidato satèya. Can ghulâ pembicaraan ghun ghulâ kadhibi'. Ternyata bâdâ Kè Syukur, jhât ghulâ ngepen ka Kè Syukur, ongghu ra. Sè ta' èkakellar kèng Bu Harto ta' hadir satèya. Sè compet matan, ro. Ghi pon, moghâ-moghâ bâdâ barokahna manfaat. Amin, Allahumma. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ampon abhâkta dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, dhâri alam sè petteng nojjhu alam sè tèra', dhâri alam kabudhuwân nojjhu alam pangaonèngan kalabân bâdâna dinul Islam atabâ peratoran-peratoran odi' sacara Islam. Hadirin hadirat para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terros, ma' dâ' essa', Bu. Ya, dâ' ya. Masyaallah, talatan kakabbhi, Bang. Ghun bâdâ rèng asalaman ngabâs. Engko' sè kosè ta' karna neng dâ' iyâ, ro. Rasa-rasa ghellung ku, iyâ. Abâs polè dâ' tèmor. Dâ' adâ' apa, tèmor, iyâ. Dâ' lao', abâs polè dâ' lao' marèn. Ya, ngabâs ka kèhaè, rè. Pandanglah diriku. Mabâ'ân, yâ. Can Kanjeng Nabi, "Man nazara ila wajhil alim nadratan," sapa bhâi sè ngabâs dâ' ka salèrana rèng alim, ngabâs dâ' ka wajah, adhep dâ' lao' polè, Pak. Saabâsan can Kanjeng Nabi, "Wa fariha biha," pokok bhunga è bâkto ngabâs kaulâ bân panjhennengngan senneng ka rèng alim. Khalaqallahu biha min, wa khalaqallahu biha malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Orèng sè ngabâs rèng alim, kor bhunga è atèna, molaè ghân ngabâs bân Allah èghâbâyyâghi malaèkat sèttong. Sè sèttong malaèkat panèka nyo'onaghi sapora dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sè ngabâs sampè' pagghi' arè kèyamat. Amin, Allahumma. Oh, kan abâsaghi ko' abi' ko' satèya pong-pong satèya. Dina ghi' la ta' maso', la ta' maso' torot. Aduh, ya Allah. On. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ampon abhâkta dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, dhâri alam sè petteng nojjhu alam sè tèra', dhâri alam kabudhuwân nojjhu alam pangaonèngan, kalabân bâdâna dinul Islam atabâ peratoran-peratoran odi' sacara Islam. Hadirin, hadirat para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terros. Mon ambuwâ mayu pong-pong ghi' ta' ngantang. Ongghu ra ko' ka Madhurâ jhâu ko'. Terros, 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 Bu. Ongghuwân. Sip. Ya, jâgâ ka sowarghâ lèna rèng kowan. Ya, na' ngabâs terros kongkonan neng dâ' iyâ. Iyâ, kèng lènga' rèya ko' bâdân kèna ongghu ra. Ta' bisa jâ. Pon. Hadirin hadirat para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tiap-tiap manusia, dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, siapapun orangnya, kèdingngaghi, kèdingngaghi kodhu dâ' essa', bân. Arèya kèyaè rè bânnèyan bân kèyaè sè laèn, mon kèyaè laju pas neng dâ' iyâ manyaman. Arèya, arèya dhi' ghulâ nè'matan rè bânnèyan bân pangolatanna kèyaè sè laèn. Ghulâ makè todâ' dâ' dinna' rè jhâ' la ko' atolè, jhâ' ongghu ètemmo ko'. Bân jârèya. Tiap-tiap manusia, dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto, sadhâjâna manabi orèng panèka tamaso' ghi' orèng normal, masthè menginginkan yang terbaik odi' neng-enneng è dhunnya, napa polè pagghi' neng-enneng è alam akhèrat. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Orèng mon normal, orèng mon ta' ghilâ, masthè orèng panèka menginginkan kehidupan neng-enneng è alam dhunnya, menginginkan yang terbaik sè berhubungan bân abâ'na, menginginkan yang terbaik pagghi' neng-enneng è alam akhè. Sesuai kalabân du'a-du'a ghulâ bân panjhennengngan sè èdu'aaghi dâ' ka ajunanèpon Allah sabbhân arè sabbhân malem, walaupun dân ghulâ bân panjhennengngan ta' onèng ka ma'nana. Dâremma du'ana ghulâ bân panjhennengngan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, berikan kami, ya Allah, è dâlem kaodi'ân dhunnya, berikan kami yang terbaik. Ghulâ bân panjhennengngan mon jhât normal, terro andi'â kalakowan sè, terro andi'â bisnis sè, terro andi'â ropa sè, terro andi'â ana' sè. Ta' kèra bâdâ orèng terro andi'â sè jhubâ' nèka sobung. Hairuddin sè apidato malem mangkèn panèka rèng seppona, bapa' dân kaulâ, ibu dân kaulâ, padâ bhâi, padâ terro andi' ana' sè bhâghus. Mangkana bâkto ghulâ ngandung lambâ', padâ èngajhiyaghi sorat Yusuf. Pèttong kalè kèng ta' lem nyokot. Ma' tao bâ'ân. Ta' èngghi. Rèng towa ghulâ bân panjhennengngan padâ terro andi' ana' sè bhâghus, terro andi'â binè sè bhâghus, terro andi'â binè sè raddhin. Adâ' carètana orèng lakè' pajhubâ'in rèng lakè'en, mon binè padâ terro andi'â binè sè bhâghus, sè raddhin. Hairuddin sè apidato rè, mon pangaterro, terro andi'â binè sè bâktè potè sakonè' ro. Ma' bâ'ân jârèya sagu ta' padâ, Bang. Arèya padâ terro andi' binè sè potè, sè ghâghâ', sè bâk konèng. Arapa? Polana mon pas celleng, tageppok padâ cellengnga, kana'. Jelas jârèya ta' kèra kalowar bâlibâr, kana', jâ' ongghu, ra. Mon tangghu mano' tèng-ghuntengan, ro. Mano' tèng-ghuntengan, budhu'na iyâ pagghun mano' tèng-ghuntengan, jâ' ghâjâ, jâ'. Iyâ, mon pendhâ sè binè' bâk potè. Jârèya ana'na kadhâng kalowar celleng, kadhâng bâdâ potèna. Iyâ, ro. Iyâ, kèng mon pas jhât rèng seppo lakè'en potè, rèng seppo binè'en potè, pas kalowar celleng. Jârèya ngèt-sèngèt jârèya. Ta' tao jâ' nemmo è dimma jârèya. Mon jhât sè lakè' potè, sè binè' potè, pas kalowarra buluk-buk. Jârèya perlu dipertanyakan jârèya. Mon pendhâ bâdâ sè konèng. Mangkana ghulâ terro ka sè konèng kèya. Ghulâ lambâ' sempat mènta orèng Jember ta' èkendhâ'in, kèng. Ongghu, ra. Iyâ, rèng jhudhu rè ta' bisa sarè, ongghu, ra. Kèng jhât la ketentuan dâri ajunanèpon Allah. Dân kaulâ è sèttong tempo sè pas èkabinè mangkèn, nè. Mangkèn pon andi' ana' la lèma' pon. Ama cocong colo'on. Akarep ghun entara paè-keppaè. Abinè rè jhâ' entara jârèya jhâ' ghun. Can Kanjeng Nabi ro, "Tazawwajul walud al-wadud," bân mon nyarè abinè, nyarè sè toronan merdhi kèna. Nyarè sè toronan, iyâ kèng Kanjeng Nabi ta' kosè la'-mancella' ngangko' rè jâ. Arèya ko' malè serrem wa kèna. Can Kanjeng Nabi bân mon nyarè abinè, nyarè binè sè toronan merdhi, ta' ghun toron sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', mon parlo sajina. Enga' rèng kona ro. Coba mon rèng kona tèngghu ta' ana'na. Bârâmpa ana'na? 11. Bârâmpa ana'na? 15. Bâdâ sè 20. Arapa? Aro tadâ' lako laèn lambâ' la. Neng-neng, neng-neng enga' rowa, ghu'-ghângghu', ano. Dhâddhi polè terros dâ' iyâ. La ta' èpèkkèr jâ' mon rèng lambâ' sè pentèng andi' ana'. Mon mangkèn andi' ana', ma' ta' kèra andi' ana' sèttong, jâ' ghi' ta' andi' ana' posang sè noro' akabbhi. Sè ca'na embu'en, "Bhing, noro' kabbhi, Bhing." "Arapa, Bu'?" "La, la, tako' andi' ana' bâ'na, can." "Adâ, ma' bâdâ rèng marlowèn ana', pas tako' sè ngandungnga." Èngghi, bhendherrâ jâwâbbhâghi noro' kabbhi. Dhing noro' kabbhi, iyâ bhendher, pas. Bil-ngembil pasan-kasannaghi, ro. È dina'an satekkem. Adâ' gembrut, Pa'. Ajâ la ta' patè semangat. Neng-ennengnga bân lakè, ta' patè mana jâ'. Mon rèng noro' kabbhi, tanya'aghi, tanya'aghi. Bâgiyân binè'an rè mon noro' kabbhi, makè sè lakè la alit-tulit. Cellep kok, cellep, cellep. Coba mon bâgiyân sè sèng-sèng rè. Sè ros-koros, ma' ta' kèra ngajhâk sè lakè. Adulit ro bhâi. Kèng mon ta' pas mancal jâ' ko'-cèngko' jâ'. Mayu, Ka', mayu, Ka'. Mon ta' èko. Mon sè noro' kabbhi ta' bisa jâ' ongghu ra. Yâ kadhâng ghun ta' andi' ana' kan la pas noro' kabbhi. Adâ' dhing la ngembil posang. Adâ' ètalè'èn, ètalè'èn dhi' èrèng, ètekket dhi' èrèng, malowa ka dhi' adâ'. Dhi' adâ' èsessellèn, ngembil ka dhi' budi. Posang bân. Nyoba pabânnya' ghâllu nèkè. Dân kaulâ lambâ', Bu', bâdâ è pondhuk, terro andi'â binè sè raddhin ghi' sè potè, ongghu ra. Akhèrra dân kaulâ pon sadar, dâpa' ka budi, kaulâ ngoca' è lem atè, "Engko' mon pas èberri'in judhu bân ghuru," yâ, yâ, èdingngaghi, yâ. "Engko' ghuru mon matabâr judhu ka sèngko', ma' polè ghi' aroba manossa, ta' aroba manossa, tang binè. Ma' polè ghi' aroba rèng binè', ta' aroba tang binè, dinah la. Kèng mon pangaterro, terro sè bâk konèng, ko' ongghu ra." Dhing la èpakabin, Bu'. Ghulâ èpakabin. Nyango pèssè 70.000. Mas kabinna 50. Karè 20.000. Ya Allah, ta' mènta napa-napa ghulâ ka rèng towa, ongghuna. Panjhennengngan mon terro sennengnga, jhâ' pas sibuk rèng seppona. Ya, tendhâ Hairuddin, ya. Ghulâ akabin ta' mènta pèssè ka rèng towa, ta' mènta napa-napa bhârâng adâ' ka kabbhi. Mangkat dân kaulâ ka bengkona mattowa nyambi plastik reksek rècel-rècel potè. Ghâbây bâddhân kalambhi. Dâpa' ka pakabinan bi' kèyaè. "Ya Hairuddin." "Na'am." Jhâ' ko' ta' ngoca' na'am, kana' ta' ko' cangkolang ongghu ra. "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrihin bi ihsan. Hairuddin, ankahtuka wa zawwajtuka mahtubatakal masunah Muti'ah." Ma' tao abâ'na jhâ' tang binè anyama Muti'ah, wa. "Bi mahri khamsina alafi rupiah, qabiltu nikahaha." Marè qabiltu, ghulâ èatèng ka attas. Dâpa' ka tanèyan nga' nèka lèbârâ. Ma' temmo bâdâ nè'-binè' neng è korsè. Nga' nèka kèng lèbârân, duwâ'ân. Kaangghuy katojjhuna rèng kaduwâ. Ya, ya, abâsaghi. Mon rèng binè' kona bâgiyân Madhurâ, ghulâ sè akabin tapè ra. Ngaghâ' ghulâ dâteng dengan langkah yang begitu tegap. Ma' ta' teggap, sampèyan jhâ' ghulâ sabellunna akabin, 3 bulân sabellunna, jhâmo panèka ètandher bi' ghulâ, ongghu ra. Tello rètèk. Sè biru, bânnè sè potè. Sè biru, papètto'. Beras kencur sabutol. Teng ollè 3 bulân. Dimma moson, rè? Oh, iyâ. Ngaghâ' tatemmo bân binè. Ya, ma' tao. Ya, mon rèng Madhurâ lambâ'. Ghulâ tatemmo bân binè lu-ghâllun. Binè rè, Pa', nondhu' enga' wau ro neng dâ'. Ma' ta' nondhu'â jhâ' rèng binè ta' onèng karo bân ghulâ. Ghulâ ta' onèng karo bân binè. Binè jhughân ta' onèng ka dân kaulâ. Ngaghâ' ghulâ dâteng, mungkin la angot-songot enga' pa-èpa. Engko' ghun sè kennal ka pa-èpana rè. Mon Sunarto ta' songot jhâ' Sunarto. Korpas ghellâ' perrèn sè ègigirin panitia sè laèn. Dâmma kèyaè, emma ta' ètelpon, bân, emma ta' ètelpon. Sè Sunarto. Ngaghâ' nganalè'èn ghulâ binèna, langsung nondhungan nèka. Bi' ghulâ ètegghu', bi' ghulâ bun-embunna nèka, na. Ya, ya, apa lagi, Cong? Bâ'na mon abinè lèn arè, ya, binèn, Ro. Ya, è dina'an sè tegghu' kadâ'. Bunè pahajâng-ghârâjâng san-kasanaghi. Papepepen tegghu' ka kopi. Tako' mè' bâdâ anuna terros, jhâ' endâ' bâbâ, jhâ' endâ' bâbâ. Klakson mè' ta' makan ètegghu'. Oh, budhu bâ'na, budhu. Budhu. Ya, è dina'an ya, dunyanan. Arè tegghu' bi' ghulâ, èbâca'è du'a. Allahumma barik, malah kaloppaèn ghulâ, yâ. Ella dinah makè la loppa, engko' pa ta' ollè loppa. Ghun bâ'na sè ollè loppa. Oh, bâ'na jârèya. Èbâca'è du'a. Barakallahu li kulli wahidin minhuma fi sahibihi. Dâri parèngna berkat. Ma' pagghun nondhu' nga' rèya. Ècongkottaghi bi' ghulâ. He. Nondhu' mon rèng lambâ' dâ' iyâ. Adâ, mon na'-kana' satèya akabin, dâteng sè lakè' dâri bârâ', pas sè binè' neng attas korsè dâ' iyâ, pas neng dâ' iyâ. Enjâ' ma' nyo'-ghâllu, nyo'-ghâllu. Dhu arapa mon antos dâggi' ro neng è tadâ'na orèng? Dhi ghulâ adâ' neng dâ' iyâ. Ècongkottaghi bi' ghulâ dâ' attas. Ya, pas è kantonè, èdin lè'èr. Wuh, mon mowa sampèyan, kosè ta' kerrènga', potè ta' kapra. Walhamdulillah, Ghustè, abdhina èberri' potèna bân ajunan, Ghustè, jân. Deng ècongkottaghi kantona pas, "Ya Allah, engko' ma' èberri' celleng aghi," jân. Celleng ya, kana'. Ya, tapè satèya la ollè so' bâlibâr la, ongghu ra. Èmellèyaghi sè nè'-kènè' ngangarè, ro. Sabelliyân 500. Dâ' iyâ, satèya la ollè so' glowing la. Ollè glowing la. Endhânan la. Endâ' iki. Dhâddhi sabâdâna orèng rè padâ terro andi' lakè sè, andi' binè sè ghântheng, sè potè, sè konèng. Rèng binè' sanèka kèya, rèng binè' jârèya bânnè pa-apa endâ' èbâr. Ajârèya padâ terro andi'â sè lakè sè ghântheng kèya. Maghi bâdâ rèng binè' bâk raddhin lakèna pas ta' ètemmo potongnga. Jârèya la nasib, Bu. Mayu' jhâ' kir-kikirin. Bâ'na terro andi'â lakè sè sehat, ternyata pas andi' lakè sè mengngè. Ajârèya jhâ' lako kikirin malolo. Ngaranyam bân arè ka sè lakè'. Ajârèya makè ngè-mengngè, ajârèya bâdâ barokana jârèya. Sampèyan kèng mon ta' kasta ghi, jhâ' koca'èn ghulâ. Anè, kè' lakè' nè. Binèna makè la bâ'-jubâ', binèna la sè asalla angrajung dhuri tanangnga. Karna segghut atanè èpanyèram. Pol-empolla sokon sè asalla loros ka dâ'-dâ' iyâ terros jhâ' endâ' budi, jhâ' endâ' iyâ, jhâ' nabilu ka bilu, bilu, bilu. Ma' bâdâ pol-empolla soko pahadhep ka budi. Pren sè alako malolo, ro. Ajârèya kaèmanèn, dhigulâ kaèmanèn. Allah iyâ. Mabâ'ân jârèya. Arapa? Karna empèyan mon kaèlangan lakèna, Bu, empèyan pa' kaèlangan binèna, binèna matè, sè ngèmengngèn jârèya, lakèna empèyan sè ngèmengngèn jârèya matè, lakèna empèyan sè jhubâ' jârèya matè, binèna empèyan sè jhubâ' pas matè. Tèng-kotèng la matè. Kèng mon ta' menderita, jhâ' koca'èn engko', jhâ'. Mon ta' bâ'na neng dâ' iyâ, yâ. Alakèya polè la ta' paju. Abinèya polè la ta' nemmo. Mon bâto' malolo. Sapa sè alakè rèng bâto'an jârèya? Dhâddhi pong-pong ghi' bâdâ man-kèmanèn sè sèttong jârèya, enjâ' ongghu ra. Ongghu ra. Mon dhing la tadâ' buru apa ngrasa bân mon ta' parcajâ tanya'aghi ka bhindhârâ oma, wa, wacan oma. Dâremma can oma? Ya, can oma kok. Mari kabâlâ. Kalau sudah tiada. Hah, ya udah sè tao kana'. Na, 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 karen. Kalau sudah tiada. Oh, ya Allah, ta' tao, ya. Baru terasa. Mara polè, polè. Kalau, ayo, Tina. Pokokna apal dina oma marèn molè, pas ta' arapa jâ' ongghu ra. Tina la ta' arapa jâ'. Kalau sudah tiada. Sip. Dinna' ghi' ta' ngoca' na'-kana'. Mara ngoca', yâ. Polè-polè sakalèan aghi'. Arè molè marèn, pas ongghu, ra. Kor apal, ghi, mon ta' apal. Sampèyan, Bu, mon lakèn lako pegghel, lo. Sambi atana', ro. Sambi atana'. Sampèyan ngoca' apa? Kalau sudah tiada, baru terasa. Oke. Bahwa kehadirannya. Nah, ta' tao nyanyi, jâ'. Dinè bâgi ka Kè Syukur engko' marèn bhâi. Engko' la ta' entar mes-omes bân rèng dinna' arè, jâ'. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Bâ'ân jârèya. Sakita ma' nyanyi, Kè. Ma' nyanyi. Dâremma hokomma rèng nyanyi? Arapa, Kè? Ma' bâ'ân jârèya. Nyanyian itu ndak apa-apa, lagu pokokna artèna bhâghus, bhâghus. Sè ta' bhâghus rèya, mon artèna ta' bhâghus. Lagu rèya sangat dibutuhkan. Coba ghellâ' tokang ghuru. Ro sè la molè, ro. Engko' ko sè ngèrèngngaghi molèna ghellâ' dhâng bâgiyân engko' ondur. Aro tokang ghuru ghellâ', pas jhâ' ngangghuy lagu. Pas dâpa' ka kanto, pas ngoca', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim." Billahi ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng, yâ. Ma' bâ'ân jârèya. Tapè mon èpateppa' laguna, ongghâ dâri dinna' pèrè. Yâ, mon tokang ghuru bânnèyan bân tokang pidato. Yâ. Laèn mon Kè Syukur dhâggi', ongghâ dâri dinna' rè la neng dâ'iyâ la. Laèn polè dhâggi'. Kok nengnengnga laèn kok. Mon tokang ghuru, yâ. Lah iyâ. Arè bâgiyân tokang ghuru. Bânnè pahadâr jhâlâdhâr ngala' sadândâ, aro bâdâ lagun rowa. Toju', Bang. Dhing marè toju' nganèka. Ngolok salam, Mas. Salam abânnèyan bân tokang pidato. Mon tokang pidato, "Assalamualaikum." Dâ' iyâ, ro. Mon tokang ghuru on-laon. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Yâ. Kobâsa mon tokang ghuru. Marè jârèya pas. Ma' bâdâ dâ' iyâ, dâ' iyâna, yâ. Èsompet kopèngnga, Mas. Èsangghuwi enga' sè katon pas matèngghiyâ sakalèyan, yâ. A'udzubillah. Yâ, bu ta' pas cè' laon, mara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Èdingngaghi kana', ko' teppa'na dhâddhi tokang ghuru sadhâjâna. Yâ. Jadi, èpamabâ ghâllu. Bânnè pas èpatèngghi bun ghâ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, ta' èonjhâng, yâ, haram ta' kèra onjhâng, yâ. Marè nomer duwâ', èangka' polè kopèngnga, bâk tèngghi jârèya. Ta' dhuli kalowar, jâ. Cèlèghân. Bismillahirrahmanirrahim. Ku ta' kellar jâ, na'. Mon tokang, wah. Alif Lam Ra. Tokang ghuru. Apa dia? Mon rèng maca salawat, kasaran sakonè'. Nga' sè ghellâ' ro. Kèng bâdâ laguna, kèng mon tadâ' laguna, ro ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng polè, jâ. Wah, bâdâ orèng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, sholli alaihi wasallim." Billahi ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng, jâ. Èpanyaman nga' ghulâ. Ya Nabi, salam alaika. Wah, kobâsa pas èonjhâng polè, dhing bâdâ imtihanan. Dâ' iyâ, ro. Oh, mènè sè ghu ta' ollè aparènga lagu. Ollè! Sè penting kata-katana ro sè bhâghus. Yâ, mon sè ta' bhâghus, Bu, jhâ' lako nyanyi, jhâ'. Apa polè bân teppan ngembhân ana'? Ana' ghi' lèca' bun-embunna. Ngastètè jhâ' kora nyanyi, jhâ', ongghu ra. Mon bisa, mon nèrowana, mon terro andi' ana' sè bhâghus, tèrowèn ummina Imam Ghazali, anèka mon ummina Imam Ghazali ghi' lèca' bun-embunna panèka, èmaca'aghi sorat Luqman. Sambi ngembhân, ro. Mon ummina Imam Ghazali, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah," sambi ding-ding, sambi sosoèn, ro. "Bismillahirrahmanirrahim." Sorat Luqman, kèng engko' ta' apal. Mon ta' apal, ma' nyarè mortad polana jârèya. Adina abâlâ jâ' ta' apal. Sambi neggu' HP baca sorat Luqman. Insyaallah, pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi rèng bhâghus. Èngghi. Mon ghi' lèca' bun-embunan, rè. Ta' bisa sorat Luqman, maca'aghi makè sorat Ikhlas. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad." Serop. Bhâghus. Ta' bisa sorat Ikhlas, Fatihah sè bisa, bâca'èn Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Sampè' waladdallin. Serop, terros dhâddhi rèng bhâghus. Ta' bisa Fatihah, sè bisa bismillah. Bismillah per-per. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dhing la ollè 100 serop ka bun-buna'anan. Antarèn dhâddhi rèng soleh bâncong. Bagus. Ta' bisa maca bismillah. Sampèyan ma' èkabin nè'-binè' mon ta' tao maca bismillah, kana'? Ma' ta' la patorot jârèya. Dhu dhâddhi apa mon la ta' tao maca bismillah, kana'? Nèngghi, maca'aghi mon ghi' bun-bunan lèca' rè. La lesso sè ngajhi, èmaca'aghi shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagus. Bâdâ shalawat ma' ta' sabânan, bâdâ. Mon teppa' nangès panjhennengngan, maca'aghi shalawat nganèka. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil. Yuk. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Jagi shalawat ngakènè ka insyaallah bhâkal lebur ka Kanjeng Nabi, Bu, pottrana sampèyan. La lesso ngangghuy shalawat bahasa Arab, ngangghuy lagu India ta' masalah, jâ. Karena è dinna' bâdâ sè a-request lagu India. Ngangghuy lagu India. Dâremma roh lagu India roh? Dâremma? Ellu jâ apal-pal, engko' ta' tao kèya jâ. Lu, lu, ya, nyarana ghâllu malè-malè nyaman. Ya. Ya, sè dâ' iyâ ro lagu India. Bu, bân tao ya, Bu, lagu India sè dâ' iyâ ro? Jaina, Jaina, Jaina. Tadâ' ghighina, sè dâ'. Ayo nyanyi India, ya. Mon tao, dâggi' ollè molè dâggi'. Rè, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Jâ' pa-apal-pal, engko' ghi' ta' marè la dâpa' ka bunna dâ'. Mara polè. Ya Rasulullah, salamun alaihi. Ètengghu engko' satèya panyanyi India, Bu. Ngghi. Ya Rasulullah, salamun alaihi. Kèngaèn. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Adbat dayaji radal alami. Maèng ngajhâri ya lagu India jârèya. Ya uhailal judi wal karami. Salawat la tadâ', lagu ghi' karè bânnya'. Di-budina posang kèya, ètambâi, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, yo, ya Rasulullah." Masyaallah. Ya, ma' tao, bân. Ya, sè didhâjâng adi lao'. "Ya Rasulullah, salamun alaik." Jârèya bânnè India. India, ya. "Ya Rasulullah, salamun alaik." Boleh, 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 boleh. Ko' dissa' ta' nganalè'èn, dinna' sè nganalè'èn, ghun. Ko' sakèng nganalè'èn dissa' lebur, jân. Boleh, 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 boleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Ah. Lu, lu, lu. Arèya ma' ta' ètemmo ro-karona, kana'? Ngoca' sala, terrossaghi bhâi. Ya Rasulullah. Pagghun ta' bisa, jâ'. Salamun alaik. Dâ' iyâ, ro. Enga' Salman, ro, kana'. Ya Rasulullah. Ta' bisa, jâ'. Ya Rasulullah, salamun alaik. Budhu bân tolos. Arè ambu arè na'-kana' ta' tao jâ' bân. Èdingngaghi, Bu, ko' mon ta' tao jârèya dineng ko' èdikte apa, Gun? Kè Syukur ta' dhuli ongghâ marèna jâ' ongghu, ra. Ya Rasulullah, èdingngaghi, ma' apal-pal. Ya, Cong. Iyâ, iyâ, arè dhâri semangat arè kèng. Kèng ta' tao jâ' ongghu, ra. Ya Rasulullah, elu, Cong. Ko' tangan tengnga dhâri adâ' jâ' tako' jugaluin polè. Salamun alaihi, he, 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 he. Bân. Boleh, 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 boleh. Ya Rasulullah, salamun. Ta' bisa, jâ', ta' bisa. È dinna' ngambi' tradâ'. Alèk. Mara saraghân, ma' ta' tao ka lagu jâ. India rèya dâ' iyâ, Bu, ya. Sè can Soimah rowa harus ada improvisasi. Ta' tao jâ' apa improvisasi ko'. Ko' ta' entar ngurus jârèya jâ'. Ngoca' Mas Sedayu sè dhâri Malaysia, tanpa improvisasi, maka mengakibatkan pitching dalam nada. Pitching dalam nada. Mangkana dâ' iyâ. Ya. Ta' tao jâ', ta' bisa jâ'. Na ta' tao ghi' jâ'. Ya. Ta' tao jâ'. Embu. Lagi. Salawat. Salawat la lesso. La ta' bisa maca salawat. Alagu ta' masalah, ten. Kor pokon sè bhâghus, sè bhâghus. Lagi. Sè bhâghus. Nyarèyaghi lagu sè bhâghus. Hai manusia. Enjâ' engko' maè tabbhuwin, Cong. Hormati ibumu, bagus ngajhâr ya. Yang melahirkan dan membesarkanmu. Bagus. Mon lagu sè enga' dhin Yu Ting Ting ro, jâ' angghuy jâ' ongghu ra. Aro sè dâ' iyâ ro. Di mana, di mana, di mana? Ke mana, ke mana, tèngghu dhâddhi nanan, kèng mon ta' dhumeng jâ' ko-cèngko' jâ'. Mon ta' pagghun ngoca', "Di mana aku? Mau ke mana aku?" Dhumeng pagghun. Apa polè, ro? Lagu remok, ro, remok. Aku mundur alon-alon, mergo sadar aku sopo. mong dhigolè'i pas atèna loyo. Aro, jhânggoy, jhânggoy, haram jhânggoy. Ampèyan mon ana'na ghi' kènè' pas ènyanyè'è "Aku Mundur Alon-alon". Sawatowana ana'na ampèyan kèng mon ta' mundur alon-alon jhâ' ko'-cèngko'. Èghibâ ka madrasah, èpassra'aghi ka kènabhân. Adâ', embun ghi' ta' dâpa' ka bengkona, mundur alon-alon la. Èkèrèm ka pondhuk, mundur pagghun alon-alon. Arapa? Lambâ' ghi' kènè' ènyanyè'è mundur alon-alon. Engko' mon sè ta' bhâghus jhâ' nyanyè'è. Mon ètembhângè, onèng ka tembhâng ghi, macopat ro. È kanto bâdâ macopat ghi. Sobung. Adâ' kanto mon è Madhurâ, macopat. Macopat nèka èlongnga pamerghâng. Dâ', dâ' iyâ. Arè katello dinna' dâ' iyâ. Tokang bâwâ'ân bâdâ è kanto, è tengnga'an nèka tokang tegghes. Macopat nè nyamana. Ghânèka sè ngatengnga ghânèka tokang dhekdhek. Enna' tokang bâwâ'. Èngghi. Ngoca' sè dinna'. Ngawiti Sunamoji nyebbhut asma Yang Sukma. Maghi la ta' tao ma'nana, ro. La torot, sè penting merghâng èlong. Nah, nina. Marè jârèya ègettak bân sè tengngan. Iyâ, ko' kan la marè ngoca' ka bâ'ân. Dâ' iyâ, kana'. Mon ngonjhâng kèyaè mayu jhâ' pabidhâ-bidhâ, jhâ' pabidhâ-bidhâ. Kanthang polè dinna'. Ènè, endhu', èdhokdhok polè bân sè tengngan. Iyâ, ko', madeng la bâgina kèyaè pas tadâ' laèn kecuali ghun ètè, ghun ètè malolo. Jhâ' rèng biyasana, biyasana ma' biyasana. Mon ngonjhâng kèyaè, arè palèng sakonè' bâdâ kerating. Bân larutan penyegar cap kagiti. Tako' kèyaè mè' rat-rat. Ngoca' bân rat-rat colon. Enta' toronè ko' yâ. Kagiti. Adhu, sing la bâgina kèyaè. Ghun bidhâng jhâi malolo, ma' bidhâng jhâi malolo. Iyâ, dinna' makè la bidhâng jhâi ta' arapa. Pagghun ènom. Sè nyaman arèya sè kodhu bâdâ kerating, deng, lagi. Iyâ, rèng ghun kèyaè, iyâ, tadâ' ta' arapa jâ, kè. Ta' arapa makè la tadâ' kerating, deng, ta' arapa. Ta' arapa, dinna. Enjâ' ngonjhâng polè. Aro maca èngarowa ta' arapa ghi jâ' ongghu ra. Ghi, Bu, ghi. Andi' ana' panjhennengngan maca'aghi sè bhâghus, malè dhâddhi rèng bhâghus, ta' ghi? Ghi, moghâ-moghâ selanjutnya. Ghi, dân kaulâ nèka pon, abit pon. È kanto can ghellâ'. Kè, palèng abit satengnga jam katong. Buh. Pokol 22 la kèna ongghu la korang saparapat. Kè Syukur dipersilahkan. Dân kaulâ ghi' ngajhiyâ neng è attas kè, kè. Ongghu ra kè. Kè Syukur. Nè, bâgiyânna Kè Syukur, dinna ma' ta' kèra malem la malem mon satèya. Dinna bâ'na ongghu ra. Yâ, sè èantos bâ'na yâ satèya. Engko' ta' patè èantos bân bâ'na jâ. Yâ, Kè Syukur yâ. Tarè kè, kanto kè. Dimma Kè Syukur la. Ah. Mola sarèn, ghi. Oh, sip. Ha. Arè, arè, arèya. Ta' bâdâ pèlèna na'-kana'. Engko' ghellâ' kalowar tadâ' rèng akopa'. Yâ, dhing bâgiyânna Kè Syukur ghu ta' pas akopa' kakabbhi, yâ. Sènga' bân, yâ. Alah. Pon èyatorè, ghi. Siap mon satèya. Goh, pokon gempar mon kanto. Andhârân èparèngna bâdâ barokana bân manfaata. Amin, Allahumma.